Lemsir, ilul deg useggas 53, meɣres, 18 mars. Aseggas qbel lgirra, qbel ad yeṭṭerḍeq ṭṭrad gar Izzayriyen d Iṛumyen. Yekker-d cwiya deg lexla, deg Walaɣen, deg tmizar, deg Walaɣen. Umbeɛd wwin-aɣ-d s ddreɛ iɛsekriyen n Iṛumyen, wwin-aɣ-d rnig Tezmalt, nezda nekker-d dinna daxel, qqar-as Lkumi ufella, zzin-aɣ barbelé g uzal, ttawin-aɣ s ddreɛ likul, din i nemlal aɣerbaz n Iṛumyen. Nelmed taṛumit, deg useggas n 59 i kecmeɣ ɣer likul. Aseggas n 64 ɛeddaɣ ɣer lycée, imar-nni ulac aɣerbaz alemmas-agi, ulac le CEM, deg primaire kan ad tɛeddiḍ direct ɣer lycée. Ɣriɣ deg Lezzayer, deg lycée Mir Ɛebdelqader, deg yiwen n lycée kan, deg lɛam 64 alammi d lɛam 71, deg lbaccalauréat imaren. Kecmeɣ ɣer l'université n Lezzayer, xedmeɣ la licence en sciences économiques. Umbeɛd ruḥeɣ ɣer Fransa, xedmeɣ une maîtrise deg Paris 8, xedmeɣ un diplôme d'études approfondies deg Paris 13, xedmeɣ un doctorat troisième cycle Paris Sorbonne. Umbeɛd sɣarayeɣ dinna, umbeɛd uɣaleɣ-d sɣareɣ deg tesdawit n Lezzayer. Asmi teldi tagi n Bgayet, sɣareɣ yiwen useggas dagi Bgayet, umbeɛd ufiɣ belli abrid-iw mačči d winna, mačči d win i d abrid-iw, nekkini bɣiɣ ad ɛiceɣ tudert i ɛacen imawlan-nneɣ, ifellaḥen, ixeddamen, imeksawen, wid i d-islalayen lɣella. Uɣaleɣ-d ar tmurt, nefk lweɛda i yimawlan ur ḍeggren ara akal, ǧǧan-d akal, ihi nesɛa akal, ṭṭfeɣ tamurt-nneɣ, xedmeɣ akal n tmurt-nneɣ, ɛaceɣ d ifellaḥen, d imeksawen, umbeɛd uɣaleɣ sseɣreɣ deg tesdawit kra useggas akkenni, umbeɛd uɣaleɣ, d acu ttṛajuɣ nekkini, bɣiɣ ad jemɛeɣ tiktiwin i wakken ad aruɣ, i wakken ad aruɣ ungalen, ad aruɣ ammuden, ama d isefra, ama d timucuha, ama d inadiyen ɣef tudert n ifellaḥen, tudert n Yeqbayliyen ineggura, Leqbayliyen, widak i yessnen taqbaylit, wid yettṣerrifen taqbaylit. Ihi tettunefk-iyi, ma ihwa zzher, sɛiɣ zzher, ufiɣ-d imɣaren, ufiɣ-d imeqqranen deg leɛwam-nni n 80 i d-wexxreɣ deg tesdawit. Ufiɣ-d widak i yi-d-ifkan. Aql-i ssufɣeɣ-d tiktabin, aql-i tura deg 24 n tektabin gar wungalen, ammud n isefra, ammud n tmucuha, inadiyen ɣef tgemmi n teqbaylit, ɣef wayen yellan d aqbur, ur ilaq ara ad yemmet, alaxaṭer yesɛa udem atrar, ulamma yettban-d akka d aqbur, d acu yesɛa, yezmer ad iɛiwed udem nniḍen ajdid, ayen yellan daxel-is ur yettmettat ara. Aql-aɣ tura, d wagi d Racid Ulebsir. Ɛeddaɣ-d, ma ihwa-yawen, xedmeɣ deg journal Liberté, asmi d-idémarri, xedmeɣ deg journal Le Pays, Tamurt, xedmeɣ deg Le Matin, almi d asmi yeqfel, umbeɛd xedmeɣ journaliste freelance, xedmeɣ des collaborations, des journaux ar berra, ar dagi, ar ass-a ttkemmileɣ le journalisme, xedmeɣ des reportages. Leɛwam-agi ineggura, tettunefk-iyi tegnit, ɛerḍen-iyi-d, ɛerḍent-iyi-d tdukliwin n tudrin. Xeddmeɣ isaragen yal taddart n Leqbayel, tura aql-i waḥed 300, ɛeddaɣ deg 300 isaragen, ulac taddart n Leqbayel i ǧǧiɣ. Win d-issawlen akkit nettruḥ, ama tella tfaska, ama d timecreḍt, ama d tafsut, ama d yennayer.